Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Grontapu e kon moro pikin, èn so a wroko nanga makandra na ini grontapu kon moro prenspari. Wan historia momenti a dyen fu di fositron 14 tiriman fu CARICOM doro na ini Saudi-Arabië fu seti stinga. A orga disi den kari Saudi-Arabië CARICOM Summit èn sa hori 16 nanga 17 november na ini Riyadh. Den di fu Saudi-Arabië nanga CARICOM sa sidon na tafra drai ala sani tapu luku fa a stinga disi kan seti. Na ini Saudi-Arabië presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon taki ai fu ai nanga a ministri fu dorosei afersi fu Saudi-Arabië, masra Adel Al-Jubeir. A taki disi ben de wan voorboi a tapu a Saudi-Arabië Summit di sa hori fu seti stinga nanga luku efu ala tu noso fu den tu kondre disi e sorgu a wan sei. A representi fu Sranan na wan tumsi prenspari tori a tapu a miti makandra disi. A Saramaka Kanal di un sabi ben de wan moi watrapasi pe boto ben kan lon, ma now ya so bun furu grangran tapu en a kon smara owktu. Disi e sorgu tak' wan lo presi e sungu fu di watra no man waka leki fa a mu waka. Dati ede meki a ministeria fu OW makandra nanga trawan di abi anu na ini nanga moni fu Wereldbank, bigi bangi fu grontapu, dan den sa seti san den kari a Saramaka Channel System Rehabilitation Project nanga syatu nen SCSRP. A proyekti disi sa waka fu tru. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.